хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хоза вир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа беркате долда вай вӀашагӀвар. АллахӀа ший къахетамца, ший дукха везаргахьа, ший кхераргахьа, шийна мутӀахьа хиларгахьа, ший дина доазонаш лорадаргахьа совдоахалда вай. АллахӀа ший къахетамца цу Дала яхаш дола хӀама а, цо вайта волаш вола элчано, صلى الله عليه وسلم, яхаш дола хӀама хьакхетаргахьа, из хьаэцаргахьа, цо яхар хьадаргахьа Дала совдоахалда вай, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Адам деза даьд Дала хьайбагӀа а, оалхазарагӀа а, кхыдолаш дола кхолламах хьакъоастадарца, цунна хьаькъал даларца, цунна кхетам баларца хӀама хьакхетаде. ТӀаккха Дала шийна деннаш дола хьаькъалца, Дала шийна деннаш бола кхетамца саго уйла е езаш дукха хӀамаш да. Из хьаькъал, из кхетам Дала шийна фу де беннаб, из ха деза сага. Из хьаькъал, из кхетам Дала беннаб, цо уйла ергйолаш, уйла ярца, из Даьла волаш хилар, из Даьла цаӀ хилар, ше хьакхеллар Даьла хилар, ше кхоабаш вар АллахӀ хилар, ше цу Далла духьал ваха везаш хилар, Дала ше зувш хилар, иштта цо кхетаде дезаш, уйла е езаш дукха хӀамаш да-кх саго. ТӀаккха из уйла яр Даьла аяташкахьа а, Элчан, عليه الصلاة والسلام, хьадисашкахьа а, Даьла вовзаргахьа а, саго уйла е езаш хилар, из Къуръано, суннато вайга хьаяхаш да, вайга Къуръано, суннато уйла еш хила йоах. Тахан адамий уйлаш тахан дукхагӀа долча хьалехьа дуненгахьа йийрза, из Даьла дагавоха а, цу Даьла кхолламгахьа уйла е а, ший валаргахьа, ший къематдийнахьа, ший Далла духьал вахаргахьа уйла е а саг дукха мукъа ца виташ, иштта дунен уйлаш наьха хьасовъяьннай-кх, тӀехьара зама я-кх ер иштта. ТӀаккха цул совгӀа тахан адамаш наьха сакхаташта, наьха гӀалаташта кӀийлинг багӀаш хиларах, тахан шоай сакхаташкахьа, шоай гӀалаташкахьа, Дала шоашка хоаттадолаш дола хӀамашкахьа а, Даьла кхолламгахьа а уйла яр адам мукъа ца дуташ, иштта иблисо дагатувсаш дола во уйлаш я-кх уж, наьха сакхаташ а, наха кӀийлинг вагӀар а. Дала Къуръан чухь а, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьадисагахьа а вайга ма де аьнна хӀама да-кх из, хӀана аьлча цунгахьа доккха къинош долаш, наха хьо кӀийлинг вагӀар а, хӀана аьлча вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа белгалдаьд: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه». Ва шоай меттаца иман дилла, шоай дег чу иман чудаха доаца наьха тоаба, аьнна, кхайкар Элча. ТӀаккха хӀаравар кхеравала везаш тоаба я-кх из, нифакъал да-кх из, кхераме тоаба я из, декъаза яьнна тоаба я из, ший цунах хилар кхера веза-кх хӀара саг. ТӀаккха фу тоаба я из? ТӀаккха аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «لا تغتابوا المسلمين», бусалба наха гӀийбат ма де, «ولا تتبعوا عوراتهم», цар сакхаташта, гӀалаташта кӀийлинг ма даха. Нагахьа санна наьха сакхаташта, наьха гӀалаташта шо кӀийлинг дахе, АллахӀ шун сакхата тӀехьаварзаргва, тӀаккха ший АллахӀ ший сакхата тӀехьаваьрзар, из Дала ший цӀен юкъе вагӀаш Дала сийсаз воаккхаргва из, аьнна, иштта хьадоагӀаш хьадис да Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Дала хьай сакхаташ хьулдаь долаш а хьай, хьай малув Дала ховш а хьай, хьона хьайна а ховш а хьай, тӀаккха наьха сакхаташ Ӏа дувцаш, царна гӀийбат деш хьо лелаш хилча, из Даьла эгӀазвугаш хӀама да. ХӀаьта из къа а ду цо, цул совгӀа, цу наьха сакхаташта хьо кӀийлинг вагӀаш хилча, наьха коа хьо чухьежаш хилча, наьха хӀаман хьо тӀехьа кӀийлинг вагӀаш хилча, хьайга Дала хоаттадолаш дола хӀамагӀа, хьайга Дала дӀадехаргдола хӀамагӀа, из Даьла вовзар, из Даьла везар, цу Далла мутӀахьа хилар, из деррига дега хьалаш да-кх уж, тӀаккха из дог мукъа хилац сага, из дог дӀалоац. ТӀаккха иштта цунца декъаза волаш, декъаза волаш, юххера саг декъаза хулаш, иштта моттиг я из. ТӀаккха уйла е езаш хилара, уйла яра боккха пайда болаш хилара дуккха аяташ да, цхьацца дола аяташ хьоахадергда вай. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: الله الذي, из АллахӀ ва из, йоах Дала, رفع السماوات بغير عمد ترونها. Уж сигаленаш айяь АллахӀ ва из, шоана бӀаргаш цу кӀал латташ бӀаьгӀа доацаш. Тахан вайна бӀаргаш дола хӀама да-кх из тахан. Иззал йоккхий йолаш йола, иззал чӀоагӀа йолаш йола сигаленаш тахан кӀал оттадаь вайна бӀаргаш хӀама доацаш, Дала лоаттадеш я-кх уж, уж Дала хьакхелла хилар, Дала лоаттадеш хилар а тахан. Даьла волаш хилара тахан доккха белгало я-кх из вайна. ХӀаьта иштта из белгало хилар хьахайташ да-кх ер аят. ТӀаккха йоах Дала: ثم استوى على العرش, шийна тоам болаш тайпа АллахӀа Ӏаршан тӀа истива даьд, وسخر الشمس والقمر, тӀаккха йоах Дала, малх а, бутт а мутӀахьа баьб Дала, малх а, бутт а. كل يجري لأجل مسمى. Царех хӀарабар малх а, бутт а лела а лелаш, ший-ший низамаца, иштта латтаргда уж малхи бутти, ший низама тӀа долаш, Дала теха йолаш йола ха чакхъяллалца, из малагӀа я, къематди хьаотталца. يدبر الأمر, ший белхагахьа уйла еш ва Даьла, ший кхел чакхйоаккхаш, ший кхел еш ший халкъа тӀа. يفصل الآيات, иштта шийна духьале яр доацаш, из Даьла волаш хилара, из Даьла цаӀ хилара, Даьла массадола хӀама хьакхелла хилара, цу Далла мутӀахьа хила везаш хилара, хьо тӀанийсвеш, Ӏа духьале е цхьаккха оагӀорахьа аьттув боацаш йола белгалонаш, хьужжаташ Дала хьабелгалдеш вола АллахӀ ва из. لعلكم, шо хургдолаш, بلقاء ربكم توقنون, Далла духьал кхета дезаш хилара шо дог тешадаь хургдолаш, иштта волаш вола АллахӀ ва из, йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. ХӀаьта укх аятагахьа Дала хьахайт вайна сигаленаш хьакхеллар а, уж йоккхий сигаленаш кӀал оттадаь вайна бӀаргаш хӀама йоацаш, уж лоаттадеш вар АллахӀ волга а, тӀаккха малх а вайна бӀаргаш бола, иззал боккха болаш бола малх, иззал боккха болаш бола из малх а, из бутт а, тахан из лоаттабар, из цо йовхал вайна хьалоаттаяр, вайна лоалургйолча боараме, из ший низамаца лелаш хилар. Из деррига а Даьла волаш хилара, Даьла массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш хилара, Даьла цаӀ хилара вайна хьахайташ йола йоккхий белгалонаш я уж. ТӀаккха цунца вай из Даьла везар, Даьла вовзар а, Даьла волаш хилар а вай дог тешаде дезаш. ТӀаккха цхьаькха а аятагахь йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан тӀа: قل, Ӏа дӀаала, йоах Дала: أرأيتم, сога хьадувцал, сога ала, إن جعل الله عليكم الليل سرمدا, нагахьа санна Дала бийса, еррига бийса йолаш, вӀалла де а доацаш, даиман бийса йолаш Дала хьаеча, إلى يوم القيامة, къематди хьаотталца, вӀалла де а доацаш, даиман бийса йолаш Дала иштта из хьаеча, من إله غير الله, АллахӀ воацар кхы малув из ди шоана хьадайта? يأتيكم بضياء, из ди, из дин сердал шоана хьаяйта малув АллахӀ воацар? Цхьаккха вац. ТӀаккха Дала из ди хьадайташ, цу дийнахьа вай иштта вахаргахьа, вай напагӀа лахаргахьа, вай къа а хьегаш, вай дахаргахьа, вай къа а хьегаш, болх водар, деша водар а. ТӀаккха иштта юха бийса хьа а яйташ, бийсан са а луаш, иштта из ди а бийса хувцадаларгахьа, йоах Дала, из Даьла волаш хилара, Даьла массадола хӀаман тӀа низ кхоачаш хилара, Даьла цаӀ хилара, из белгало я шоана из, йоах Дала. Цунца теркам лаца, йоах Дала. ХӀара ди хьахулача хана, хӀара бийса хьахулача хана вай теркам лаца безаш дола хӀама ба-кх из, из Даьла волаш хилар, из Даьла цаӀ хилар а. Даьла къахетаме хилар, хӀана аьлча даиман бийса йолаш йолча из Ӏазап дар, даиман ди долаш йолча из Ӏазап дар. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах дӀахо Дала, укх аятагахь йоах Дала: قل, Ӏа дӀаала, أرأيتم, сога ала, إن جعل الله عليكم النهار سرمدا, даиман ди долаш аз дача Дала, даиман ди долаш, вӀалла бийса а йоацаш, إلى يوم القيامة, къематди хьаотталца, иштта латтаргдолаш хилча, Дала из иштта хьадича, من إله غير الله, ай, АллахӀ воацар кхы малув из бийса шоана хьаяйта, из бийса хьаяйта, цу бийсанна оаш салоӀат долаш, оаш дийнахьа хиннача халон тӀа салоӀат долаш, иштта малув, йоах Дала. ТӀаккха цунца хьаькъале хӀана да оаш, цунца из кхета хӀана дац оаш, из кхетаде АллахӀага хӀана дерзац шо, яхаш Дала иштта вайга хьабеш бола хьехам ба-кх из. Кхы цхьаькханахьа йоах Дала ший сийдолча Къуръан тӀа: وهو الذي, из АллахӀ ва из, مد الأرض, из лаьтта доаржадаь, вай шийна тӀа дахаш йола лаьтта доаржадаь, وجعل فيها رواسي, цу лаьттан тӀа лоамаш, чӀоагӀдаь, соцадаь лоамаш кхелла Даьла ва-кх из, вайна хӀара Ӏуйре хьа мел кхеташ, вайна бӀаргагуш дола лоамаш да-кх уж. وأنهارا, хи тоталаш да хьакхелла Даьла ва-кх из. ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين. Массадола сомаш, тайп-тайпара бесаш, тайп-тайпара чамаш долаш, вай дуаш дола сомаш, уж хьакхелла Даьла ва из цу лаьттан тӀа. يغشي الليل النهار. Бийса хьатӀайайти цу бесанга ди хьулдайташ. Иштта ди дӀа а доалаш, бийса хьа а хулийташ, иштта из болх лоаттабеш вар АллахӀ ва, тӀаккха йоах Дала: إن في ذلك, боккъала а хӀанз аз Ӏоаьнна долча хӀамангахьа, لآيات, боккъала а белгала йолаш йола далилаш, хьужжаташ да шоана, из Даьла цаӀ хилара тӀехьа, из Даьла волаш хилара тӀехьа тӀанийсвеш, шоана хьахайташ, шийна духьале цхьаккха оагӀорахьа хьаькъало тардалийташ доацаш, белгала долаш дола далилаш да шоана цу хӀамангахьа. ТӀаккха цхьаькханахьа йоах Дала ший сийдолча Къуръан тӀа, أستعيذ بالله: وفي الأرض قطع, йоах Дала. Укх лаьттан тӀа моттигаш кхеллай аз, йоах, тайп-тайпара. Вай тахан бӀаргагуш дола хӀама да-кх из, хий латташ я цхьайола моттигаш, цхьайола моттигаш лаьтта чӀоагӀа долаш, кхера болаш, гӀум йолаш, лаьтта Ӏаьржа долаш, дӀайийна хӀама дика хьатӀахулаш, иштта жагӀа болаш, тайп-тайпара лаьтташ долаш тахан бӀаргагу-кх вайна. ХӀаьта Дала хьайоах из ший сийдолча Къуръан чу: тайп-тайпара лаьтта моттигаш кхеллай аз, йоах Дала. Уж моттигаш, уж тайп-тайпара яле, متجاورات, вӀаший юххе ядаш. ВӀаший юххе ядаш. وجنات من أعناب, комасех бешамаш кхеллай аз, йоах Дала. وزرع, ялаташ кхеллад аз, йоах Дала. ونخيل صنوان وغير صنوان. Хурмай гаьнаш кхеллай аз, шоай овла цаӀ болаш, цхьан овлан тӀа ягӀаш а, тайп-тайпара овлан тӀа ягӀаш а. Укх гаьна ший овла болаш, цу дихьа ягӀача гаьна ший овла болаш, иштта гаьнаш кхеллай аз, йоах Дала. ТӀаккха хьал дӀахо укх аятагахьа Дала яхар фуд: يسقى بماء واحد. Цу массадолча хӀаманна тӀаделхаш дола хий цаӀ долаш, цхьан тайпара долаш хий. ӀотӀаделхаш дола хий цхьан тайпара да, амма бакъда лаьттан тӀа хьатӀадоалаш дола даараш тайп-тайпара да. ونفضل بعضها على بعض في الأكل, дааргахьа уж хьатӀадоалаш дола сомаш, ялаташ, чамагахьа баш-баш долаш, цаӀ шоллагӀчоа хьакъасташ долаш, цаӀ мерза да, вож къахьа да, цаӀ дера да, тӀаккха бесаш, тайп-тайпара бесаш долаш, тайп-тайпара дегӀамаш долаш, Дала хьатӀадоалаш дола рузкъаш да-кх уж. ТӀаккха саго уйла е еза, из мел дола хӀама шийша доацилга, из мел дола хӀама, тӀаккха Даьла къахетам мел чӀоагӀа ба, Дала ший лай мишта кхоаб, тӀаккха Даьла низ кхачар мел доккха да, иштта хьахайташ, Даьла йоккхий белгалонаш я-кх уж. ТӀаккха хӀанз вай Ӏодийца долаш дола хӀамагахьа: إن في ذلك, боккъала цу хӀамагахьа, لآيات لقوم يعقلون. Хьаькъал болаш бола, уйла еш бола наха белгала духьале яр доацаш, белгалонаш я, хьужжаташ да из Даьла волаш хилара, Даьла цаӀ хилара, массадола хӀама хьакхеллар АллахӀ волаш хилара, аьнна, иштта йоах Дала укх аятагахьа. ТӀаккха иштта уйла е езаш хилар Дала вайна денна долча хьаькъалца, саго уйла е езаш хилар, из Даьла волаш хилар а, Даьла цаӀ хилар а, вай дог тешаде дезаш дола хӀамаш да-кх уж, бусалба сага эггара хьалха ха дезаш дола хӀама да-кх из. ТӀаккха сага даиман шийна хьабӀаргагуш дола хӀамах, цунах теркам лоацаш хила веза из, из Даьла низ болга, Даьла кхоллам болга. ТӀаккха Даьла ма миссел къахетам ба ший лаьшца, ма миссел къахетам ба Дала ший лаьшта тӀа лоаттабеш бар. ТӀаккха из Даьла волаш хилар, из Даьла цаӀ хилар, из Даьла массадола хӀаман тӀа низ кхоачаш хилар вай дог тешаде дезаш дола хӀамаш да-кх, из Даьла вовза веза-кх эггара хьалха. ТӀаккха массадола хӀаман тӀа из АллахӀ низ кхоачаш волга, цу АллахӀа лайнар мара хьахулаш доацилга, укх дунен чу хьа мел хинна хӀама цу АллахӀа ларца хьахинна долга, массадола хӀама, зӀамигадар, доккхадар, дикадар, водар а. Мел хьона бахьанаш бӀаргагой а, хӀаьта бокъонца из хӀама хьакхоллаш вар АллахӀ ва. Масала, саго хьога венна хий мелча, хьогал дӀайоал цун, амма бакъда из хьогал дӀайоаккхаш дар хий дац, из хьогал дӀайоаккхаш вар АллахӀ ва. Мел дукха Ӏа из хий моле, Дала ца лой, из хьогал дӀайергьяц цун. ХӀаьта из хий бахьан да-кх, Дала хьакхелла бахьан да-кх из. ТӀаккха цӀеро, масала, цӀеро саг воагаву, амма бакъда АллахӀа ца лой, цу цӀеро саг воагаваргвац, бокъонца из воагавар, из воагавар яхаш дола хӀама хьакхоллаш вар АллахӀ ва. ХӀана аьлча ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, кераста наха цӀерал кхессача хана, цу цӀерал маьрша волаш, цу цӀеро зе ца деш хьаараваьннав-кх из. Иштта тӀаккха деррига хӀама цу АллахӀа ларца хулаш да, цу АллахӀа низаца, цу АллахӀа камаьршалца, АллахӀа къахетамца. ТӀаккха из бахьан долаш саго дог теша дезаш дола хӀама да из, из массо а дола хӀама Даьла низ кхачарца, цу Далла ларца долга. Къаьстта хьа вахаргахь, хьа гӀулакхашкахь хьона лаьрхӀа долаш дола хӀамаш АллахӀа хьона лаьрхӀар мара кхы рузкъангахьа а, вахаргахьа а сагага кхоачаргдац. ХӀаьта саго даиман ший Даьлаца йолаш йола уйла хоза еш, Даьлах кхерар а, Даьла везар а, Далла тӀа болх балар а, шийгахь кхаьча долаш дола ниӀмата Далла хам бар а, беррига хоастам Далла беш хилар а, тӀаккха шийга цхьа сагото еча, из АллахӀагара долга ховш сабар деш, иштта из хуле, Дала цу сага дика дергда, Дала цу сага маьл лургба, из саг даькъала вургва, из саг нийсача наькъа тӀа чӀоагӀа вургва. Из бахьан долаш бусалба саго дог теша дезаш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха кхы а бусалба саго дог теша дезаш дола хӀамаш да из АллахӀ цаӀ хилар, массо а дола хӀама хьакхолларгахь, массо а дола хӀама кхоабаш хиларгахь, массо а дола хӀама доал даргахь, шийна Ӏибадат даргахь, шийна хоастам баргахь, из АллахӀ цаӀ хилар. ТӀаккха АллахӀ воацачунна Ӏибадат де йиш ца хилар. Массо а дола Ӏибадат АллахӀага дерзадаь хилар. ТӀаккха ше дехаш дола хӀама АллахӀагара дехар, хӀана аьлча АллахӀа лайнар мара кхы сагага кхоачаргдац, сагага хьахургдац АллахӀа лайнар мара. ХӀаьта цхьацца бахьанаш шийна бӀаргагой, масала, ваха цхьа сагагара цо шийна дарба дехе, из дарба, из саг, из лоархӀ, масала, цо дарба дар, из бахьанаш да, вай леладеш дола, Дала бахьанаш леладе йоах, уж бахьанаш леладеш, Далла болх тӀа а болаш, иштта нагахь санна Дала лой цу бахьанех хьона дарба хургда, Дала ца лой хургдац, иштта Даьлаца йолаш йола уйла иштта хила еза сага. Хьалхе йоацаш ва из АллахӀ, массахана юхе вусаргволаш ва из АллахӀ, дийна ва из, массо а дола хӀама гуш ва из АллахӀ, цу АллахӀа ца гуш цхьаккха хӀама дац, Ӏа гуш доахар гуш да цу АллахӀа, Ӏа хьулдеш дола, хьа дег тӀа хьатӀаухаш йола уйлаш АллахӀа ховш я. Массо а дола хӀама хозаш ва из АллахӀ, цун хазар а, цун гуш хилар, цун из гор а адамий чун тара доацаш, из АллахӀа шийна мара кхы ховш а доацаш, иштта да. ТӀаккха цхьаккха хӀамага хьашт вац из АллахӀ, из АллахӀ мел воацар цу АллахӀага хьашт да, массо а дола хӀама. Иштта волаш ва АллахӀ ва-кх из, вай дог теша дезаш, вай иштта цунца йолаш йола уйла, нигат вайна довзар тӀаккха. Из АллахӀ иштта вовзаргахь, цу АллахӀа тешаргахь, цунца иман дилларгахь сага ший дог дӀачӀоагӀдаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха саго ший белхагахь уйла е еза цо. Ший Дала хьакхелла хилар а, шийна хазар а, гор а, массо а дола хӀама АллахӀа хьаденна хилар, ше дуаш мел дола рузкъа Даьла рузкъа долга, тӀаккха ше Далла духьал ваха везарг, шийна енна йола ха Дала хьаенна ха из йолга, ше вала везарг, тӀаккха ше венначул тӀехьагӀа ше жоп дала дезарг Далла хьалха ше хьадаь долаш дола хӀамашта тӀехьа. Иштта ший белхагахь уйла е еза цо. ТӀаккха эггара чӀоагӀа саго уйла еш дола хӀама да-кх сага валар. Из валар хӀара сага доагӀа долаш да тахан, нах хӀаранена нах дӀабехкаш латт вай. Цу дӀаволлаш волча сагаца теркам лаца беза, цу венна сагаца теркам лаца беза. Де из саг санна со а ва-кх вала везаш. Фуд хьох цо дӀахьожадар, фуд хьох цун накъадардар, фуд хьох цун накъадардар да, саг венначул тӀехьагӀа сага накъадардар да, Даьла раьза волаш йола Ӏамал мара цун накъадаргдолаш долаш хӀама дац, из бахьан долаш хьаькъал долаш вола саг дукхагӀа цу тӀехьа къахьегаш хул. ТӀаккха цхьаькха аятагахь йоах АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу вай уйла е езаш хилара. «حتى إذا جاء أحدهم الموت», йоах Дала. Царех цхьаннега валар деча, царех цхьаннега валар деча, валар хьадеча, аьннад цу сага, хӀара сага, нагахь санна Даьлаца иман дилла, ялсмале гӀоргволаш йола Ӏамал цо хьаяь яларе, цун ялсмале чу хургйолаш йола моттиг бӀаргаяйтаргья цунна Дала, хӀаьта Даьлаца иман ца долаш, цо во Ӏамалаш хьаярах, цун жожагӀате кийчъяь моттиг бӀаргаяйтаргья цунна, ши моттиг бӀаргаяйтаргья цунна. Цунах доккха Ӏазап хургда цунна. ТӀаккха из валар хьа а дийна, из ши моттиг цунна бӀаргаяйча, нагахь санна ялсмале хинна ялар, ялсмале моттиг а, тӀаккха цо во Ӏамал хьаярах цун жожагӀате кхача моттиг бӀаргаяйча, тӀаккха аргда йоах цо: «رب ارجعون», я АллахӀ, юхавахийта со дунен чу, «لعلي أعمل صالحا». Иман дилла, хьоца иман дилла, цӀена Ӏамал хьаергьяр аз, юхавахийта со дунен чу, «فيما تركت», айса йоаеча ханах юха хьаметтаоттаргьяр аз, аьле, оал йоах цу саго. ТӀаккха Дала йоах: «كلا إنها», дац, Дала йоах, Дала, из-м, из цо яхаш дар дий, из дац хьона, йоах, «كلمة», дош мара дац из, «هو قائلها», цо дӀаоалаш дола дош мара дац из, даьсса къамаьл мара дац из, цо яхар хургдац цунна, яхар, иштта маӀан да-кх из. ТӀаккха цо яхачох пайда бергбац цунна. ТӀаккха «ومن ورائهم», царна хьалхашка «برزخ», барзах да, парзо я уж дунен чу юхабахка цар тарлургдоацаш, йоах Дала, каша вахар да-кх из, саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа къематди хьаотталца саго яккха езаш йола ха я-кх из барзах вахар. Иштта Дала укх аятагахьа уйла еш хила йоах вайга. Иштта яхаргда шоана, йоах Дала, дӀакхалхачар, иштта яхаргда шоана, декъаза баьнна дӀакхалхачар. ХӀаьта царех шоаш хургдоацаш тахан дийна долча хана къахьегалаш, йоах Дала, къахьегалаш дика Ӏамал хьаяргахьа, хьайна накъайга йолаш Ӏамал хьаяргахьа тӀаккха. Из каша вахар тахан вайна хьабӀаргагуш латташ дола хӀама да-кх из тахан, из кашамаш вайна бӀаргагуш да, тӀаккха бӀаргагуш дола хӀамаца санна сага теркам дикагӀа хул, хьехам дикагӀа хул. ТӀаккха тахан из саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа къематди хьаотталца цу каша чу хила веза цун. ТӀаккха бусалба саго дог тешаде дезаш дола хӀама да, каша чу ниӀматаш хургдолаш хилари, нагахьа санна из цу дунен чу баь никъ нийса бале, Дала яхача тайпара, пайхамара яхача тайпара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Е цу каша чу Ӏазапаш, доккхий, кхераме Ӏазапаш хургдолаш хилар, из вай дог тешаде дезаш дола хӀамаех хӀама да. Нагахьа санна хьа Ӏамалаш Даьла раьза воацаш, цу каша чу хьона Ӏазап хургдолаш Ӏамалаш Ӏа хьаяь яле. ТӀаккха из бахьан долаш, тӀаккха цига яккха езаш йола ха дукха ха я из, масийтта бӀаь шу хила тарлу, хӀана аьлча къематди маца оттаргда хац, хӀаьта къематди хьаотталца цу каша чу ха яккха еза цун, хӀаьта дунен чу цо яьккха йолаш йола ханал дуккха, дуккха дукхагӀа а ха яккха езаш ва-кх из хӀара сага цу каша чу. ХӀана аьлча дунен чу цхьа бусалба саг дийна волаш къематди хьаоттаргдац аьнна, иштта хьоахадаьд, тӀаккха беррига бусалба дӀакхалхачул тӀехьагӀа тӀаккха цу каша чу шийна ниӀматаш хургдолаш, шийна ниӀматаш хургдолаш цу каша чу, шийна Ӏазап хургдоацаш, цу каша чу шийна маьрша хургволаш, хьо хӀара дийнахьа дӀабехкаш латташ бола нах, Ӏа цу каша чу Ӏочувулла, Ӏа лаьтта ӀотӀахьакха хьо чувоагӀаш вола из саг санна, хьо цхьан дийнахьа цу каша чу хьо Ӏочувулларг из ховш ва-кх хӀара саг. ТӀаккха хьаькъале волаш вола саг ше цхьаь висача, шийна эггара чӀоагӀагӀа, шийна эшача хана, шийна накъадаргдолаш дола хӀама хьадеш хургва да. Хьатимул Асам яхаш, пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, Даьлера салам-моаршал элчанна хилда, цу асхьабаш бӀаргабайна, табиӀех волаш, воккха Ӏалам саг волаш саг хиннав-кх из, Дала къахетам болба цох. Цо иштта наха теркам, наха иштта зем боаккхаш наькъа тӀа нахага хьежар со, хӀара сага ший-шийна дукха дезаш цхьацца хӀама долаш, цхьацца хӀамаца машгӀул волаш бӀаргавайра сона, хӀаьта из саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа цу сагаца цхьана из дунен чу цо гаргало лелаяь новкъостий, цхьацца рузкъа, дезал, уж хӀамаш дерригаш из цхьаь вита-вита юха чудоагӀаш бӀаргадайра сона, сайца уйла яьр аз, де сона аз доттагӀа лаца везар, аз гаргало лелае езар дукхагӀа, сона цу чу накъадаргдар да-кх аьнна уйла яьр аз. ТӀаккха Къуръан тӀа, суннат тӀа со хьежачул тӀехьагӀа, Даьла раьза волаш, цӀена йолаш йола Ӏамал хьакораяьр сона, цу чу накъайга йолаш, цу чу сона, из каш сона ниӀмате даргдолаш, сона нуре даргдолаш, цунца цхьана гаргало тесса, цу тӀа къахьийгар аз, аьнна, иштта йоах цо. ТӀаккха вай хӀара саго, вай уйла е езаш вайна, вай хӀара сага накъадаргдолаш дола хӀама да-кх из. Дала йоах ший сийдолча Къуръан тӀа цхьаькха аятагахь: «ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس», йоах Дала. Дуккхабараш кхеллаб оаха, йоах Дала, жожагӀатен, адамех а, жинех а. ТӀаккха цхьа тоаба жожагӀате гӀоргйолаш хилар хьахайт Дала укх аятагахь. Цу тоабан белгалонаш малагӀа я хьахайт Дала. ХӀаьта вай цу белгалонех лорадала деза-кх вай тӀаккха. ТӀаккха йоах Дала: «لهم», цу наха, «لهم قلوب», дегаш да цар, йоах Дала. Амма бакъда «لا يفقهون بها», цу дегашца царна кхетадац цар бакъдолаш дола хӀама. Даьла, массадола хӀама кхеллар Даьла волга а, Даьла АллахӀ цаӀ волга а, Далла мутӀахьа хила везарга а, вала везарга а, къематди хургдолга а, бакъдолаш дола хӀама, нийсдолаш дола хӀама, Даьла раьза волаш дола хӀама, из кхетадаь, из хьа ца эцаш, иштта дегаш да цар, йоах Дала. «ولهم أعين», бӀаргаш да цар, йоах Дала, «لا يبصرون بها», цу бӀаргашца царна бӀаргаяц царна, бӀаргаш ба уж, амма бакъда бакъдолаш дола хӀама, иштта сигленаш, лаьттанаш, лоамаш, фордаш, лаьттан тӀа хьатӀадола даараш, деррига Даьла волаш хилара, Даьла низ кхачара, Даьла цаӀ хилара белгалонаш я уж, цунца царна ший Даьлах кхерар, Далла мутӀахьа хилар а, Даьла везар а, Далла яхар хьадар цунца царна ший хьатӀа ца а деш, иштта хьайбаш санна лелаш бола нах ба-кх уж Дала бувцараш, бӀаргашца царна теркам ца лоацаш, бӀаргаш дола хӀамаца царна. ТӀаккха йоах Дала: «ولهم آذان», лергаш да цар, йоах, «لا يسمعون بها», амма бакъда цу шоай Дала шоашта денна дола хазарца царна теркам лоацаш боацаш, аяташ хьахезача, Дала яхаш дола хӀама хьахезача, цунах хьехам ца а хулаш, цунах теркам ца а лоацаш, иштта нах ба уж, йоах Дала, декъаза баьннаб уж нах ба-кх уж, Дала лорадолда вай царех. ТӀаккха йоах Дала: «أولئك», уж нах, йоах Дала, كالأنعام, хьайбаш тара ба уж, йоах. ХӀама кхета ца дарга хьайбаш тара ба уж, بل هم أضل, бакъда цу хьайбайл тӀехьа чӀоагӀа тувлабенна ба уж, йоах Дала. ТӀаккха, хӀана аьлча, хьайбаш-м шоашта зе деш дола хӀама тӀадоагӀаш бӀаргадайча, сох дӀадотт, шоашта пайда беш дола хӀама цунна тӀехьа дӀадотт хьайба кӀеззига. ТӀаккха цул а тувлабенна ба, хӀана аьлча, Дала хьаькъал денна доллашехь, Дала кхетам бенна боллашехь, Дала иззал доккха дика даь доллашехь, шоай дегӀамаш жожагӀате чу тувсаш бола нах, хӀалакхиларга чу тувсаш бола нах уж, царел тувлабенна ба, йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. ТӀаккха вай хьехам чакхбоаллаш, хьоахадаьдар вай, саг эггара чӀоагӀагӀа, саг хьатоавеш дар сага дог да. ХӀана аьлча вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь аьннад: ألا وإن في الجسد مضغة, дегӀагахь цхьа дулх, чӀегилг я шоана, إذا صلحت صلح الجسد وإذا فسدت فسد الجسد. Из тоаелча деррига дегӀ тоалуш, из талхача деррига дегӀ талхаш. ألا وهي القلب, из дог да шоана, йоах АллахӀа. Из бахьан долаш эггара чӀоагӀа саг дег чу хьатоавала веза из. Дег чу Даьлах кхерар, Даьла везар, Даьла вовзар. Из цо хьатоадаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха цунцани цун Ӏамалаш хьатоалургья, цун къамаьл а, цун хьажар а, цун ладувгӀар, деррига дегӀ цунцани хьатоалургда цун. Дала вайна беннаш бола кхетамца, хьаькъалца, дегашцани вай дег чура хьатоаденна Даьла везар, Даьла вовзар, Даьлах кхерар хьасовдаьккха, иштта дукхагӀа къематдийнахьа кийчо еза, кийчо еза саго, наьха саготаш, наьха гӀалаташ дита-дита, е дунен хӀама бахьан долаш Ӏеха ца луш, дунен хӀама бахьан долаш довнаш ца доахаш, эгӀаз ца ухаш, дунен хӀама бахьан долаш сагот ца деш, дукхагӀа къематдийнга уйла тайжа хила веза бусалба саг. Из бахьан долаш дукхагӀа къематдийнахьа вай ялсмале гӀоргдолаш, даиман хургйолаш ялсмале я из, Дала чӀоагӀа хоза кийчъяь ялсмале я из, доккхий ниӀматаш вай хьаькъалашта кхетаргдоацаш, вайна бӀаргадайна доацаш, вайна хеза доацаш, доккхий ниӀматаш шийна чу долаш ялсмале я, цу чу дӀачуваха саг даиман хургволаш ва. Из бахьан долаш дукхагӀа цига уйла тайжа хила деза вай. АллахӀа ший къахетамца вай дегаш Даьла везаргахьа, Даьлах кхераргахьа, Далла мутӀахьа хиларгахьа хьасовдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ший цӀерах цӀи хетта хилар хьо, вай Дала. Ший лорах лораделла хозавир хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча.